Hola, soy Lucía Castañeda, estudio docencia de idiomas, voy en el octavo semestre y bueno, el profe nos dejó hacer un video sobre, bueno, teníamos que dejar de hablar como 4 horas y después platicaríamos nuestra experiencia. Entonces, pues mi experiencia básicamente, bueno, empecé a contar después de que salí de la escuela y llegué a mi casa. Comí y pues prácticamente pues no fue tan grave porque, bueno, no me sentí tan mal porque normalmente pues tengo como 9 meses viviendo sola, entonces pues básicamente estoy acostumbrada a no hablar con nadie, entonces pues me sentí normal, solo un poco rara porque pues mi papá me llamó y así y pues no le contesté hasta después y pues se preocupó un poco y después me regañó que porque no le contestaba el teléfono y todo eso. Y qué más, pues sí es raro, me acuerdo que hace como un año estuve enferma de la garganta y pues me enfermé horrible y dejé de hablar como 2 semanas y era una impotencia muy fuerte porque yo quería hablar, estoy acostumbrada a hablar hasta por los codos y esa vez no podía y me sentía muy mal y me llamaban por teléfono y pues ni siquiera podía contestar, o sea, quería yo hablar y me sentía realmente muy impotente y luego todos se burlaban de mi voz, porque bueno, no tenía voz, pero se burlaban de mi voz, no sé por qué. ¿Qué más? Pues no está padre no poderte comunicar con los demás, ya que pues como seres humanos estamos acostumbrados a tener mmm, pues relación con los demás, ¿no? A ser sociables, a platicar de algo, poner atención a algo. Y pues básicamente yo me pasé las 4 horas como que nada más así viéndome. Y bueno, me ayudó porque sirvió que me puse a pensar en cosas que traía en la mente, en mi cabecita y pues estuve reflexionando un poco, estuve pues dando vueltas, me puse a leer un rato, estuve jugando con mi perrito, aunque fue raro porque pues no lo podía ni decirle así como de hazte para allá o quítate o quédate quieto o así. Y pues fue algo muy extraño, no sé, se siente mucha impotencia el no poder hablar con alguien o comunicarte o decir lo que tú piensas o lo que tú sientes. Entonces, no sé, no estuvo tan padre la verdad. Y ya me cansé de estar hablando. Este, ay, voy a estornudar. No, ya no pude. Pues sí estornudé y tuve que pausar el video. Pero pues ya ni modo, ya no sé cuántos minutos llevo. Este, y pues estaba diciendo que pues no estuvo tan padre. Porque, bueno, a pesar de que no estoy acostumbrada a hablar con alguien o cosas así, pues me gusta mucho cantar o ese tipo de cosas. Entonces, como que nada más estar así dando vueltas en la casa o como que, no sé, me sentí un poco triste porque normalmente pues me gusta cantar, me gusta andar haciendo ruido o platicar con mi perrito, cosas así, ¿no? Entonces sí sentí como que extraño. Es como si no estuviera, ¿no? Como un tipo fantasma, como que estás, pero no estás. Entonces no está padre. ¿Y qué más? Pues no sé. Me siento muy rara. Es la primera vez que hago un video y que me grabo. Cosas así. Normalmente no me gusta porque no soy fotogénica y siempre salgo como así. Y bueno, de por sí estoy rara, ¿no? Pero pues salgo aún más. ¿Qué más? Mm, pues creo que ya no tengo nada más que decir al respecto. Pues no estuvo tan padre el no poder hablar 4 horas.
Y ¿qué más? Lo bueno fue que este ya se habían cumplido casi las 4 horas y después fui al dentista que me cambiaran las ligas. Así es que pues ya pude hablar con el ortodoncista porque si no iba a ser como extraño. Y pues es todo. Espero haya hecho el video bien. Y nos vemos a la próxima. Bye.